Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc, wuov ih hnoi Ziouv nyei cing-nzengc hnoi, wuov nyei special day Thanksgiving oc, mbuo laengz zingh wuov Ziouv Tin-Hungh mbuo yietc zungv duqv buangh doic yiem naaiv Ziouv singx dingc, gengh haiz a'hneiv aqv, duqv buangh mbuo yietc zungv muoz-doic. Yie nyei domh mienh mbuo heuc Doic Fei, yie jeiv mbuo heuc Gauv Linh. Yie sienx Tin-Hungh daaih duqv 3 hnyangx lengh deix aqv. Tov zuiz liuz, mv baac yie mv haih oc, naaiv baaux nzung naaiv yie nyei buatc wuov nyei yiem wuov YouTube naaiv yie guaix zuotc daaih hnangv gorngv duqv zien fai wuov haih baaux zuqc zuqc fai oc. Wuov nyungc-nyungc wuov sienx Tin-Hungh daaih nyungc-nyungc zuqc hoqc nyei oc. Wuov nzung yaac zuqc baaux, wuov zuqc doqc Ging-Sou, mv baac gengh haiz longc hnyouv camv naaic wuov. Maaih Tin-Hungh dorh jienv nyei ziangh maengc. Wuov yie ganh yie yaac lunx nyei, wuov gapv duqv lunx aqv, gox deix aqv. Mv baac sipv mienv yie mv haih sipv, yie mbuo nyungc-nyungc mbuo zuqc jouh mienh hnangv oc. Mbuo zuqc lorz mienh hnyangx dongh zuqc nduov nyei houv nyunc la'haaix fai nduov zoux wuonh la'haaix naaic mbuo zuqc lorz mienh. Mv baac maaih deix mbuo lorz zungv duqv mienh oc, mbuo buatc maaih hnoi yaac mbuo zungv lorz duqv mienh daaih tengx mbuo sipv oc. Mv baac sienx nyei Tin-Hungh naaic mbuo mv zuqc hnangv nor zoux oc. Mbuo haiz hnyouv waang hnyouv mv duqv yiem naaic mbuo daux gaux mbuo jouh Tin-Hungh daaih dorh mbuo nyei ziangh maengc dorh jauv mbuo oc. Nyei nor, yie buatc mv deix nzung. Naaiv yie se mv nangc faaux jiex, mv nangc, mv daaih mv faaux jiex naaiv oc, se nduov. Tov zuiz oc, ga'naaiv yie, naaiv se nduov, weic Zaangc Diex mbuo duqv ziangh maengc oc. Weic Zaangc Diex mbuo duqv ziangh maengc, yie laengz zingh Ziouv hnoi-hnoi muonz-muonz. Yie yaac maaih puix yiem Ziouv nza'hmien, yaac tov Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz. Njang-laangc Ziouv za'gengh ninh haic, yie oix taaih Ziouv zanc-zanc nyei maengc. Tov guangc mbuo zuiz dongh mbuo zoux dorngc, muoz-doic lomh nzoih longc hnyouv sienx Ziouv. Naaiv baamh gen gengh maaih hiuang orqc, weic maanc fingx mienh hnoi-hnoi zuqc nzauh. Mv baac yie hiuv Ziouv hingh jiex nzengc. Yie tov Ziouv meih korv-lienh yie mbuo. Yiem lungh ndiev maiv nduqc dauh Ziouv. Meih siex maengc njoux weic mbuo zuiz-mienh. Laengz zingh Tin-Hungh maiv gengh hnamv mienh. Baamh mienh hnoi-hnoi gengh maaih dorngx kaux. Yie buatc Ziouv za'gengh hnyouv ndaauv. Hnangv naaic cingx daaih mbuo zuqc ceix Ziouv, bun mbuo nyei Ziouv yietc liuz njang-laangc. Baamh mienh dauh dauh yietc liuz njien-youh.